Halo teman-teman, ini abangnya lagi bikin saluran, bikin parit. Terus skillnya tidak diragukan lagi. Ini bisa jadi inspirasi buat kita semua sebagai pemula. Diambil sisi baiknya untuk jadikan contoh untuk pekerjaan kita yang belum pernah mengalami. Bisa ditonton video ini yang belum pernah terjun. Jadi bisa lihat ini. Wah, rapi, sungguh rapi sekali kerjaannya. Mantap abang.